Үтүө күнэн буолуохтун, күндү доҕоттор, бу бүгүн биһиги талкы биэрии уочараттаах биэриитигэр кэлэн олоробут. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр Россия Государственной Думатын депутата Петр Револьдович Самосов. Бүгүн буола биһи кэпсэтиибит бу Саха сириттэн хостонор сир баайын биһиги төһө көдьүүстээхтик туһанабытый, биһиэхэ төһө көдьүүстээх экономиканы сайыннарарга хаччыны биэрэллэрий, итиннэ биһи туох сыыһалаахпытый, халтылаахпытый, хайдах бу биһиги улахан компаниялары кытта сир баайын хостуур улахан компаниялары кытта сыһыаммытын олохтуохпутуй сөбүй диэн боппуруоска кэпсэтиһиэхпит. Бастакы боппуруос Петр Револьдович эйиттэн маннык ити. Манна батсаапка биирдэ маннык көстөн ааһааччы бу эн Госдумаҕа улахан мунньахтарга тахсаҥҥын бу Хахайриттан баччакый элбэх тонна көмүс, алмаас хостонно. Онтон тоҕо биһиэхэ бу бэл муоста тутугутугар хаччы биэрбэккитий иҥин диэн туруорсаргын истэбит. Онон ити сир баайын хостооһун туругун биһигиннээҕэр уонна бу республика да бэчээтигэр тарҕанар информациятагар элбэҕи билэриҥ буолуо киин өттүттэн итиннээн тугу кэпсиэҥ этэй? Үтүө кээһинэн Владимир Николаевич ити вопрос наһаа боростуойуох вопрос диэн киһи барыта бэккэ билэрэ буолуо тоҕо этэргин 91 сыллааҕы Советскай Союз ыһыллыытын түмүгэр сиртэн хостонор баай республика СССР саҕана бэлэмнээн биэрбит геологическай разведка түмүгүнэн кыһыл көмүс, газ, нефтэ, сиртэн хостонор баай барыта бэлэмигэр ким эрэ ханан эрэ приватизация диэн ааттааннар ити бас билиигэ биирдиилээн чааһынай бас билиигэ бэриллэн турар. Онно республика олохтоохторо олус сүрдү билэллэр. Онон баран ити 2002 сыллаахха диэххэ дылы ГУПтар диэн государственное унитарное предприятие диэн тэрилтэлэр республика баайыгар суулайа сатаабыттарынан баран онуоха ким да кыайан киирбэтэҕэ. Но ол аҕана оччотооҕу халалта диэххэ сөп, тоҕо эрэ ити боппуруоска ханааларын, оноолорун урбахара тон били ньуучалыы эттэххэ на поток, на самотек туран ааспыттарын түмүгэр Ким эрэ ойоҕостон көрө сылдьан ити итини приватизациялаан бэйэтин бас билиитин ылбыта. Ити кимиэхэ даҕаны кистэлэҥ буолбатах. Вячеслав Анатольевич диэн Штаров диэн киһи кэлбитин кэнниттэн итиннэ олус күүскэ дьарыктаммыттара. Ини кэнники история бэйэтэ кэпсиэҕэ. Ол быыһыгар оттон ким эрэ буруйдууллар, бу киһи биэрбитэ, бу киһи биэрбэтэҕэ диэн, оттон ол кэнники Кэм кэлиэҕэ диэн мин олох истээччилэргэ барылыы эрэннэрэбин. Тоҕо диэҥҥит күн бүгүн республика олохтоохторо хас биирдии кыратыттан кырдьаҕаһыгар тиийэ бүтүннүү кредиттэн ааттаах иэскэ ыйана аһыллыбыт эбитэ. Ол иһин буоллаҕына, дьин ити Москва меркатынан ыллахха биһиги Өскөтө Москва, Москвич 70 тыһыынча хамнастаах буоллаҕына, биһиги дьин-дьиҥинэн аллараа кээмэй хамнас 104 тыһыынча тиийэ буолуохтаах этэ. Тоҕо этэргин биһиги түөрт айылҕа уларыйыытын сылга ааһабыт, таннабыт. Ити кыһын, сайын, күһүн, саас. Онно таҥнар таҥаһым бүтүннүү ураты, атын аҥардас унтуун холобура уол курдук ортотук таҥнар киһи биһэн тыһыынчаҕа холобура унтуу талаһыннаата. Унтуҥ буоллаҕына 4-5 сыл араата барара буолуо. Ити мин олоххо туох баарын этэ сатыыбын. Ити биир. Ол иһин бу приватизация түмүгэр билигин сиртэн хостонор баай биһиэхэ өссө дьиҥинэн бу билиҥҥи даҕаны холобура баар законодательствоҕа баар сокуоҥҥа олоҕуран итинтэн төһө даҕаны кыра дохуот нолуогунан киирэр киирэрдэ буолбутун иннигэр иһин биир биһиги итиннэ улаханнык хаччыга наадыйбакка олорохпутун сөптөөх этэ. Ол гынан баран биһиги хомой Нолуокка сүттэриилээхпит дуу? Хох. Хуох да. Нолуок үчүгэйдик киирэр. Хуох. Нолуок сөпкө киириэн сөп этэ. Өскөтө биһиги салалтабыт республика салалтата туруорсан бу сиртэн хостонор баай офистара биһиэхэ бу манна муҥ аатар Дьокуускай куоракка кэлэн регистрацияланан НДФЛ уонна ити аҕыйах налог на прибыль деген ити барыта киирэр эбитэ буоллар биһиэхэ биһи уол курдук ортотук бэйэбит дьаһанан дьиҥинэн олоруохтаах этибит. Ол эбэтэр холобура ити мин хороҕор хаҥаран аһарааччыбын бу биһиэхэ тугуй да мин Москваҕа үс сыл олордум онно көрөбүн холобура сиртэн хостуна бай ханна да суох ол сэбээнин метротун анныттан нефтяны да гааһы да хостообот ол гынан баран офистара манна баарын иһин бу хамнастан ылыллар нолуогуҥ бүтүннүү Москваҕа киирэр. Уонна үгүс компаниялар тойотторо диэххэ, генеральный директора, директордара соччо-бачча тоҥуохтарын баҕарбаттар эбитэ. Тоҥуохтарын бу кыһын тымныы салгынынан тыыныахтарын баҕарбаттар бүтүннүү антах хооруу олороллор. Москва олороллор. Ол иһин буоллаҕына саатар бу билиҥҥи баар сокуонунан дьиҥинэн Ити мин мээнэ эппэппин, тоҕо дьэгин биһиги коммуниспыт Валентин Коновалов туохха Хакасияҕа кэллэ кэлээт остуолу охсон турар. Өскө табаарыстар бу сиртэ хостоннор баай, кинилэргэ үксэ тас жоқ. Кэлэҥҥит Абакаҥҥа, ол эбэтэр Хакасия киинигэр регистрациялаҥҥыт манна Буолбат балахатына хасыҥҥыттан мин эһили сенжатын отзывайдыбын диэбитэ. Эннэнэн өһөспүт дьоннор бааллар этэ. Онтон биир иккини ыҥыран ылаатын кытта бу дьоннон кэлэннэр ыксааннар регистрацияланаллар эптэ. Это кинилэргэ не знаю этаха ол аннах толорбута, манна толорбута иһин биир огуман регистрацията Хакасия хамнаһы ыларыгар нолуогун бүтүннүү Хакасия хаалларар. Эптэ. Только Москва буолбатах, Новосибирскайга да буолбатах. Биһиэхэ холобура Новосибирскай кытта баран турар дии туохтарбыт, офистарбыт. Эпте ити хибилиҥҥи даҕаны хокуоҥҥа олоҕуран, бу билиҥҥи да хокуоҥҥа олоҕуран биһи уо курдук тутук игинэн налог успокойно олох үчүгдүк киирэн биһиэхэ. Отон холобура манна ити сир баайын хостуур тэрилтэлэр манна кэлэннэр ити хонтуораларын арынаннар олордохторуна налог киириитэ төһө элбиэ? Маам була. Маам була. Ити бастакы. Бастакыта. Иккиһинэн буллаҕына эн туох диэххэ Офиһин антах баар буоллаҕына, хэптэ, офиһин антах баар буоллаҕына, Москвата киһитин ылан үлэлэтэр буоллаҕына. Холобура бу Ленин проспегын ортотугар олороса ити хонторолах дии. Ити дьиэ быччан олорор бүтүннүү офистара манна киин офистара манна баар тулла тоҕус толору дьокса кэйтирилити буоллаҕына холобура. Эптэ. Ол Москваттан ким эрэ манна көһөн кэлэн үлэлээбитэ биллэр буоллаҕа. Зачем киниэхэ ол? Эптэ. Ити боростуой күннээҕи олох тугун боростуойдук кэпсиибин. Тоҕо деген ол антах тиийдиҥ даҕаны ким эрэ ол чымадаанын ылан баран ол олоруосан да барда онно мин бардым диэн кинини бастатан туран ылыахтар да уһаҕан үлэҕэ. Эптэ. Офиһын антах соответственно кини онно дьиэлээх үлэлээх киһиттэн аннарааттан ыла сатыыра биллэр буолуо ол генерал бу мантан көрөн тиийбит киһиэхэ дьиэҥ уоттуҥ туох да социальная полная буолар түһэр буолла эптэ ол киһигини ол олоруоса президенигэр наадата бах или боростуойду этибе Оттон ити сыана туһунан эппитиҥ бу биһиги сыанабыт оннооҕор Приморьяттан икки төгүл ыарахан. Ити Уссурийскайга мин бииргэ үөрэммит, биир курска үөрэммит уолум олорор ээ. Ону кытта ти соторутааҕыта бассаабынан маннык сыананы тэҥнээн көрбүппүт. Маҕаһыын сыаната Маҕаһыын сыаната Приморье киэнэ биһиэниттэн икки төгүл чэпчэки. Бу аҕыйах биэрэстэлээх эргин диэбит курдук ыалбытыгар. Онон ити НДФЛ киириитэ дьиҥэр оччону кырдьык элбэҕи биэриэн сөп. Элбэх хамнаһы манна төлөөтөхтөрүнэ элбэх НДФЛ эбии биэриллэр буоллаҕа. Сыана үрдээһинэ НДФЛга туохтаану оруола суох. Ким манна биһиэхэ дьоннорбут ол ынырааҥылар көһөн кэлэннэр хамнасы төлүүр буоллахтарын Москватааҕар үрдүк хамнаһы төлүөхтэрин сөп буоллаҕа дии. Оччоҕуна Биһиэхэ манна 2012-тэн аҕалаха Золотое звено диэн манна урукку Россия президенэ бас сыгынньах кэлэн тимир суолу арыллыытын Медведев Оттон официально 2015-тэн поезд сүүрэн көтөн барбыта. Онутон бу быгатыаха наада. Оччотооҕуга оччотооҕу кэмҥэ республика кырдьык тимир суолга наадыйан Железные дороги Якутии диэн тэрилтэ тэрийбитэ. Ол гынан баран биһиги итиннэ маннык диэххэ. Ити Хани станцияттан бу аллара бэстээххэ дылы сөп. Чэ тутан аллара суолуҥ те 800 900 километр сөп. Онну буллаҕына дьэ бу Ханига дылы биирим урбаанньыттан ыйытаарын ити тугу тугунан атыынан тутуунан дьарыктанар киһи. Онно Ханиттан ылата сыанан балай эрэ өрдү. Арыста тарибын. Ол иһин булнаана мин бу маннааҕы олохтоох ити тимир суол тэрилтэтэ миэхэ үрдээн кыыһырар. Мен балахпына буолдук туруорабын. Өскөтө эһиги бэйэҕитин көммүт балаххытына диэн РЖД-га биэриэххэ наада бу тэрилтэни диэн. Эптэ. То есть Москваттан кэлэр икки аҥар хоккубайын манна кэлэн хас эрэ буолбат. Ол же икки аҥар хоккубайынан аллара бэстээх кэлэр. Эп. Соответственно, эн тугун перелабакка тарҕаныллар бородууктан ыараабат. РЖД тарифынан. Улахан тэрилтэ буолла, акула эптэ. Ол иһин буоллаҕына, бу манна ол быыкаайык туохха ханнык ырааҕы 100-900 километрга штаты тутарга хэп эн тэрилтэ рентабельнаһан таараатааҥҥын тарифын үрдэтэҕин. Улахан акула буолбатах буолла. Хаҕайах ол хас эрэ киһи буолбатах буолла. Сүүһүнэн киһи буолла холобур РЖД-ҕа. Ити көрдөххө көрөрдүк гынан баран ышпаалатын уларытыыта ити туохтар иһин путеестэрин иһин туохтан хара баһан киһи буолла. Ол иһин буллаана онтугагын барытын тарифка угаллар. Ол тарифка укпутун сыанатыгар буллаҕына манна кэлэн Прилавокка маҕаһыыҥҥа түһүүтэ бала эрэ үрдээн баран тиийэр. Онно илиим баллаанна дьиибэргиигин. Приморьеҕа биһиги Владивостокка сэттэ чаас көтөҕүн, манна алта чаас көтөн кэлэҕин. Һэп уонна тоҕус сэн эрдүгүй диэн. Ити этэр инньэ төрдө. Ол этэбин, бу, бу күһүҥҥүттэн мин холура бу кими кытта уже саҥа кэлбит министри кытта уже почти илии тутуһан олоробут. Старовой-тен. Урукку Курскай область губернатора, онно бурдук дэсэһэн турабыт. Бу сылтан ылата, күһүҥҥүттэн ылата приватизация саҕаланыахтаах. Железные дороги Якутии, российские железные дороги барыахтаах. Бас билиитигэр. Оччотугар эрэ эн сыананы түһэрэр кыахтаах. Итиннэ быыкаайа куллаҕа 109 километрга Өтөлүгэрдээх улахан ыстааты тутаргыттан киһи дэнэ ол рентабельноска таһаратаанна хамнаска неме төлүөхүн наада буолла. Хеп ол иһин балаана онтукайын биһиэхэ республика олохтооҕор ити тугун кэллэ ди холоре эппиттэрэ дерде ол туохха золотое звено аһалларыгар. Манна нефтебаза тутуллуоҕа диэн аллара бэстээххэ сыанан почти Иркутска курдук булуоҕа диэн Делате хаһай билигин? Дэһэлээккэ гыната билин хаһай это? Аҕон сокуой. Аҕон биир сокуой билэ бэйке. Хоту тоҕуон икки оккубай. Ол эбэтэрэн бу жидыя накруткалаабытын билбакка да хаалаан дигин. Уонна яха туора диэн кэпсиир. Миэнэ. Маннык маннык урдук диэн. Это издержка элбэх буола производство. Ол баран дьиҥнээх тугу төрдө итиннээтэр. Оччоҕуна тимир Россия тимир суоллара ыллахтана биһиги эти бензиммит хэлээркэбит сыаната олох лаппа түһүө диэн. Лаппа түһүө диэн эппэпи пулу, но тахсыаҕа. Тахсыаҕа. Это биһиэхэ хылай маннык хылга китэ э урут иккитэ да билигин хыана хылга биирдэ тахарга үөрэнэн кыһаммат да буолуо быһыла. Холобура бу мин бу билин оттон кэллим. Булар напарнием миин ылан туохха ылан баран кэбиһэр. Донфен трактага мен сайынын холобура сайыны быһа турбар ол мунньарыс быһыынан олоробун сөп. Но олора бу Мустарааччы. Аха, мустарааччыбын. Ону холобура бу хляккын мен билэбин. Холобура баар кигээпин гымман тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар олор уоттаны билбэтэ да үксүгэр. Хайдах от үүмүтүн улаханнык билбэт буолуохтаахтар. Быйыл от баар да суох да уонна алаас аайы урут сүүнэ сүөһүлэр былааны отуттуу төрдүннүү уоннуу төбө хааман сайбарынный дьалларын түһээн бататаллар да. Сөп Бу ити сир баайын хостуур регионнартан Хакасияны ахтан аһардыбыт дибат. Онтон атын регионнарга ити бу эн этерин курдук боппуруостары төһө туруорсалларый? Депутаттартан даҕаны ити Москва кэлэр барар дьонноттон. Били Хакасияны ханаатахха били Штыгашов диэн били спикердэрэ кэлэн Федерация Сэбиэтигэр боппуруоһу туруоран хас таһыллаата ди алтайат таһыллаата ду соһутан турар этэ ди бу чахчы региона атаҕастаан олороллор эбиттин өйдөбүлү биэрэн Титинне мин наһара барамыым. Биһиги очотооҕу халаячыларбыт ити дьэ ойон тура-тура өрө тутан Михаил Николаев эптэ. Итиннэ улахан сыстараах, сыалаах итиннэ сөп. Туохтан наһаа күүскэ хайгыыллар эрээри мин итини кытта олох сөбүлэспэппин. Тоҕо этэргит маннык. Ментимир Шаймиев үлэлээбитин түмүгэр сөп. Оччотооҕу Татарстан президенэ. Билигин Москваҕа сөп. Бурдук айаннаан иһэҥҥин хас төрдүс заправка барыта Татнефть. АЗС. То есть бу дьоннор нефтелээхтэр перерабатывающий нефтеперерабатывающий завод турар. Ол завод АЗСтара бүтүннүү Москваны ылаастырып. Бу мин Тимир Шамиев үлэлээбитин түмүгэ. Саха Республикатын бородууксуйата, Саха Республикатын оҥорон таһаарбыт бородууксуйата чомуҥ аатар Иркутскайга биһиги көрөбүт да диэн вопрос турар сразу. Хайгыыр Николаевпыт үлэтин түмүгэ. Бриллианнар бааллар ханна бардыгар. Күллэрбэ. Бриллианым барыта чааһынай илии этилдэр, Apple Diamond. Ата чааһынай илии буолтуна хахайын интеллитета диэн аттынар. Итичэ биир аны аны оллааны маннык осынан аны итинтэн алтан Николаевич бу эһиги сахалыы тыллаах баар-суох хаһыаппыт кыым хаһыат тылбытыгар хахабыт тылыгар тиийдэххэ маннык мин 2 тыһыынча депутат буоллааттаҕына миэхэ Тверской областка дьоннор таххыбыттара. А мин ол интервьюгун таһаарбатым биле Ожегов туһунан. Ожегов туһунан. Итини боллаана маннык вопрос. Ол мин улуу нуучча норуотугар мин биир хаха тыл б буолуппунан наһаатын тупсубата булу диибин. Эпта, но делото маннаатар. Москва эгер, билигин айдаан боҕото. Бу тоҕо барыта афишалар бордукциялары барыта омук тылынан диэн тоҕо тоҕотун баһаарабын тоҕо дэгин оҥорон таһаарар продукциян Россия гэнэ буолбатах ол иһин прилавокка сытар продукциян табаарын соответственно нуучча тылынан тахыбат ол иһин былаана бу обиходкар кэпсэтиигэр омук тыла киирэр ол эбэтэр холобура ити Татнефтька тиийдэхпитинэ Өскөтө биһиги бэйэбит бородууксуйабытын саха иһигэр таһааран саха тыллаах бородууксуйаны таһаарбыппыт буоллар, Саха тыла хоманныкка билигин тиийиэ уохтаата. Үндэтин барыта күннээҕи бытовойунан аҕаланар. Бу атыылаһаргар саха тыллаах продукцияны атыылаһар буллаххына оту манна хаалар булла төбөҕөр. Эди ол иһин урут билэ буллаххытына экономика аһапта. СССР экономиката иккис миэстэтэ. Билин холобура 100 миллион нуучча тыллаах нуучча тылынан хаҥарбат киһи баар буолла. Урут төс үстэн тахха мөлүйүөн киһи хаҥарар буоллаҕына, билин үс үстэн тахха мөлүйүөн киһи хаҥарар буолла. Тоҕо? Боппуруоһа биир. Тоҕо этигин Россия продукциятын оҥорон таһаарбат. Соответственно, тас дойдуларга продукция барбат. Нуучча тылын умнан киирэн бардыбыт. Итиннэ бу биһиги же саха тылбытыр эмиэ оннук. Биһиги оннооҕор ити суорат диэни хороҕор соорат диэн хоруйаллар дии. Уо диэн дифтона суох. Муннары Ууду, оду буллар өссө ол одна сторона. Холура суораты элбэҕи таһаараҥҥын манна ыһан кэбиһэрин баллар иһин кэнники суорат диэн көннөрөн киирэн барыа эбиттэрэ буолуо. Этэбин ити били ким саха конгресстен барбыт. Аны миэхэ биирдэ тыл этиппиттэрэ. Ону мин эппитим кинилэргэ. Бу эһиги Ньукулаев тылла сылдьаҥҥыт саха тылын хомуйунан өрүтэ тутаҕыт гынан баран дьиҥнээх буруйдаахтар эһи бааргыт диэбитим. Ньукулаевка үчүгэйдик өйөн уган биэрбэххэ тыа сирин продукциятын оҥорон таһаарар совхозтары, колхозтары ыстараҥҥыт акционернай общество оҥорон хаалларбахаатара тыа сириттэн көһөн киирэн икки тыллаах айгаа киирэн хаха тыла өтөн киирэн барбыта эрэһэрэ буруйдаах ким да буруйа суох диэн. Холобура эн манна икки тыллаах айгаа киирдин автобуһун нуучча маҕаһыыныҥ нуучча детсадыҥ нуучча тылыҥ ханна бардай Дьиэҕэ эрэ хаалар. Бүттэ. Эртэ. Ону иннэ ким да буруйдаабатах. На буруйдаахтар это бура билиннэр итиннэ. Эптэ. Тоҕо бу бу аны Хевешко эстибитинэн барытыгар онно буруйдааҕы государство тутул дииллэр хеп орохтор. Государство тутул туох туруйуоҕа итиннэ. Мин бу билигин туохтан кэллим диэ. Бу уоппускабынан туһанаммын Кавказтика бараммын ханньанан кэллим сөп. Москваттан хэптэ. Кавказка дылы көп көх бүтүннү. Туохтара, баһаналара. Инне посол, манна, онно арааннардан биһиги бу капсиллер де бурьяна просто туох да бурьян суох, көп көх. Урут бурьян этэ билигин чахчы бар олордуллар. Көп көхтө. Олох киэс оҕор. Оны биһиэхэ буллаана бу таҕыстыҥ батта. Дьэ бу кэпсээтим дьэ бу иннинэ. Уончалыы үһүрбэлии отуттуу эрэ сүөһү талгара дьэ туоха ласка диэн эбитэ. Дьэти баар. Ол эбэтэр холоро бу биир киһиттэн наһаа тутулуктаах. Республика Ил Дархана Өскөтө экономиканы хатан эрдэбэ буллаҕына итинниккэ тиийэрдилэр. Бүтэһигэр. Мин били кандидат президеҥҥэ турбу кандидат биһиги киһибит Николай Михайлович Харитонов этэригэр дылы Министерство финансов кэллэрэ. Оны этэр. Хаччытын маннык гыммыппыт, оннук гыммыппыт иди бу да кэпсиир ол замминистра. Оны этэр. Бэлэм хаччыны үллэрэргэ улахан туох ойнааданы диэтэ. Бит этээсте хортуна. Онно туох ойнааданы Оттон ол кынаммаат ким харатыанабын талыллыбата. На ити пока тутулук оннук буолла. Там мен бар туох буолара буолуо. Маннык дальше бардахпытына билбэтим ханна тиийэбит. Ото бу билигин ити Россия национализация баран эрэрди. Итиннэ биһиэхэ сыһыаннаах туох буолуон сөбүй? Алросаны, иҥини ЕТГ, иҥини төттөрү ылыахпытын сөп да хайдаамыккынан? Дьин дигинэн боростуйдун ылан тахха холура күн аайы туттар эн оттуккун хөп күн аайы туттар оттуккун бастатан туран национализация барахта. Ол эбэтэр ити кыһыл сыыр гааһа бу Саха Транснефтегаз иһинэн киллэрэҥҥин онно биэриэх тустааххын төттөрү. Ол эбэтэр холобура газ сыанатын кубааһын бу манна биһиэхэ ценовой политика государственнай комитета ол туруорухтаах. Холобура, өскөтө нэһилиэнньэ аһары күүскэ кредиттэммит, иэстэммит буоллаҕына, аҕыс сокуобайын эрэ үс сокуобай оҥоруохтаах. Ол онно биир ыйааҕынан оҥоһуллар барыта. Эптэ маннык в связи с ситуацией кошелька населения диэн эптэ. Снизит до 3 рублей диэн. Көрөр эрэ онтукайын 2-3 сылынан холобура ити үс сокуобай диэтим дии. Тоҕо сокуобай диэтин дии. Ити гааһын атыыланар гааһын эптэ бу ГРЭС да баар кэлэн түһэр. ГРЭС да тугу оҥороруй? Электричество бу турар. Аха. Холобура эн тоҕус сокуобайнар үс сокуобайга атылаатаххына Эн дьиэтээҕи тугун электричествен биир эрэ кой булуор кускайда курдук. Бүттэ уонна. Отон онтугар бу государственнай халайыы быһыытынан бу маннык сыананы олохтооһун диэн буолар буолла. Оччоҕуна бу били ынырааҥы тэрилтэ били тугун оборотнай хапытаала тиийбэт буоллаҕына бюджеттан биэриэххин наада буоллаҕа. Оттон ханна барыаххына? Биэрэргэ тиийэҕин. Аны оннук кыаммат экономика хайдар кыаҕа суох диэн этэллэр. Хайдар. Тоҕо дэгин эн за счет этого предпринимателин хайдар хэп. Эн холобура бу таһыттан киирэр продукция биир оккуойга оҥоһуллан тахсуу продукция бу манна тоҕус оккуойга оҥоһулла турар продукция хайдах да конкурирдук олохтоох продукция. Хэп. Ол иһин буоллаҕына эн үүтүҥ сыаната үүт сыаната тиийдэхпитинэ 30 соккобой дуу, 70 соккобой дуу биир мөһөөх буолара дуу итиннэ улахан эрэ дуохтаах суолталаах. Итиннэ биир газ сыанатын түһэрдэххинэ сөп барыта баарылар. Газ сыанатын үс соккобойга түһэрдин Ол иһин былаан мин барахатааммын били туохтатаам дьэ биирдэ Русгидерларга бараартым уонна боппуруоһу турурдум маннык диэн. Алтай индигир, Халыма индигир улуустарын бу хаҥа тутуллубут сүүрбэккэ сыллаахха киирбит Усть-Среднеканская ГЭС диэн баар бити Симчан таһыгар. Баара буола Зырянкаттан 370 километр. Прямой линията тардан 200 диэн лэбэ Оччотугар былаана ити Саха Энерго наһаа ыарахаҥа дигэнэн биэриэн сөп туох хоту дойдуга. Ол разницатын барытын ыланна саха эһэрин олохтоохтору үллэрэллэр ити хоту дойду гиэнэ. Дигинэн ол иһин сыанан арахан. Оннук аа. Аа, онтон өскөтө бу алта оройуону быһан ылаҥҥын арай бу я 200 бэлэхэ холбоо Эпте. Хайдах курдук кыаныта түһүөтэй? Токкуйдуу сатаабаттар онно. Ону мин Мишустиҥҥа көрдүм бараата. Эпте итини боппуруоһу турурдум. Ону окупаемаһын көрөн диибин, во-первых диибин. Эп. Тоҕо итинген эһиги бастатан туран ГСМ кэлэр. Төһөлөөх тыһыынча дизельнэй топливоны оттугу уматыгы уматаҕатый диэн. Үөһэ капитаҥҥар хамнаһын төлөө. Тугун бу хачайдыыр тугун стоимоһын төлөө. Онтон икки утаһын, үс утаһын пробовать кэлэн уу сириннекантан кэллэ да бүтэр буолла вопрос. Алтар үйөн уоттана түһэр. Аатыттарга буллаҕына ити Росатомна бүтүммүн. Уста дьэр мини атомный электростанциялар өрүстэргэ туруорукутун наада диэн. Биһиэхэ. Оччоҕуна буоллаҕына градильна турбат. Өрүскэ бэйэтигэр турар, уону уоту биэрбитинэн барар. Кыра атомнай электростанция. Туох эн итиннэ ити Чомчоев атомнай электростанциятын туһунан туох аналаахны баар ааҕан көрбүтүм буолар биирдэбит. Чомчоев атомнай электростанциятын бастатан туран миэхэ билиһиннэрбэтэхтэрэ даҕаны. Мин иннэ билбэппин. Но хим биир холобура ити Росатом Лихачев тойон генеральный директор этэринэн биһиги хим биир эрдэ бэтэр хойут хим биир атомҥа көһүөхпүт диэн. Хим биир көһөбүт. Хаһааҥҥы ол дизельнэй топливоны переработкалаа да, сиртэн хостоо да, Когда маннык быыкаайык иһирдьэ октуннаҕына 4-5 сыл устата тэбэҥ адьыбах Так, аны маннык туохха вопроска киириэххэ 2018 сыллаахха Мирнэйгэ сылдьан ити Ришат Юзмахаметовтан интервью ылан турабын эп. Оччолорго кини улуус баһылыга этэ буоллаҕа дии. Ону киниттэн ыйыппытым бу хаҥа тэрилтэлэр, киирэр тэрилтэлэр уонна урукку Сэбиэскэй саҕана АЛРОСА маннык олохтоох нэһилиэнньэҕэ сиргэ-уокка сыһыаннара хайдаҕый диэн ыйыппытым. Онон эппитэ бу билиҥҥилэр барыс эрэ ыла киирэллэр эбит. Биһиги инфраструктураларбытын, суолбутун, уоппутун, аэропорпутун эрэ туһаналлар диэн. Манна өрөмүөҥҥэ оҥорууга хаччы биэрбэттэр диэн. Оннук быһыы бу быйыл сайын ити Таатта уһуолугар буолла. Ити ким полиметалл быйыл кыһыны быһа ити Барыластан Тополинайга дылы суол оҥорбут. Ол оҥорбутунан бу кыһын устата 104 тыһыынча тонна урудааны ити туоха ким Нежданинскай ГОКка аҕалбыт 105 ити улахан кыамталаах массыына 4 тоннаны иҥин тиэр массыыналарынан олорор буоллаҕына билигин ити били туох руда байытыллан баран ону эмиэ төттөрү бу эмиэ тугунан таһаллар ити ким Халыма уолугар Халыма уола эй Халыма уола дьэ тааттаа дылы били урут Сэбиэскэй былаас саҕана былааннаммыт буолан ити оннук улахан кыамталаах техникалары уйарга анамматах. Онон ити быйыл улахан былырыыҥҥаттан ити улахан туох кыһалҕа үөскээн турар. Онон ити билигин ити бу сир баайын хостуу киирэр тэрилтэлэр республика суолун тутталларыгар, атын даҕаны инфраструктураны туһаналларыгар көмөлөһүөхтээхтэр иҥин диэн уопсайынан туох даҕаны хокуон да суох, туох да суох билигин. Ити боппуруоһу биһи хайдах гынаммыт бу кыһалҕабытын кинилэргэ төллөстөр гына оҥоруохпутун сөбүй биһигини кытта. Ой. Суолбутун сылдьабыт тугу эрэ төлүөхтээхтэр, алдьатар буоллахтарына. Бай Николаевич, вопрос бас билигаатар. Өссө тыһыынча 804 сыллаахха Полугон диэн социалист этэн турар. Бас билии диэн ууруу биир көрүҥэ диэн. Ол эбэтэр холобура бу биһиги кыһыл көмүспүтүн приватизациялаан диэххэ дуу бас билиигэ биирдиилээн бас билиигэ биэрэммит онон алдьанан турабыт диигинэ. Онтон өскөтө республика бас билиитигэр баара эбитэ буоллар, итинник таххыбат. Бастатан туран ол дохуоттан киирэр хаччы суолга кутуллуо эбитэ буолуо дьиигинэн. Билим былаана ити айданнаах полотоммутун да онно үлэлэппэттэр. Айданнаах полотон. Өскөтө айданнаах полотон онно туруран кэбиһэриҥ буоллар. Киэҥ айдаан бэлэстэринэн дьэ хаһытыыллар ити полиметалл. Биһинэ бу халыылар оллар. Бесовойу биири туруоран уонна дьэ аҕал манна диэн. Ким дьиэ түрдүн тоннулах. Дигинэн ити хөпкө таан суолу. КамАЗ холобура те прецепторы хүйбет отонно болон. Токо түрдүн бодах буллаа диэн. Оти улахан масыналар дьаллар омук кеннери. Ото билебе. Түрдүннө биэнне тоналар. Онтугайын үтү ньайан бер суолу. Оннук. Баччагый да асфальты тутанган туһата ох. Үтү ньайан бер. Чурапчы асфальын хоторал жаталлара буолар. Это уже дем Олохтор. Мен уже жүк билер гынан баран пока мен ол темир суолбунан уонна тугунан блин авиация каһанар бұны дьарыктана буоламмын пока онно тиийэ суолга. Токо суолга турук бу хаҥа дьэкэнтэн дьэ көһүөхтээхпин. Бүлүү суолугар, бу Халыма суолугар, Я билигин сыыйа-баайа көһүөхпүт. Онтон Онто ити старовой үчүгэйдик биллэр билсэн эрэбин диигин дии. Дьон киирэн билсэн эрэ бу просто боппуруоһу турардаҕым дии. Аа, сөп сөп. Маннык диэн. Буну буллаҕына Суолун арыйдаан дии. Аа, только билиэрдэттэн кимниин буллаҕына биһиги эрдэ договорись гыммыппыт мунньахха. Белозеров диэн туох РЖД генеральный директорын кытта. Онтон дигинэн вопрос баар эбит, онтон дигинэн кырдьык көһөр кэм кэллэ диэн эппитэ. Это өйдүүллэр буолла. Рентабельно холобура хаһаайыстыбаннай боппуруоһу дьарыктанар киһи өйдүүрэ биллэр буолла. Ол 800 километры туппутун дуу эбэтэр ол хаама сүүһүнэн тыһыынча тимир суол туппутун. Оччону ити массыына уолунан Саҥа дьыл кэнниттэн дьарыктаныам диэн. Аа, күүскэ көһүөхтээхпин онно. Бу холура бу бастаан тимир уолбун киллэриим. Онтон буллаҕына Уонна хаҥа дьылга дылы билигин ити Дьокуускай уола буолбута Росавиация улахан муор тойонуна Ядров диэн Дмитрий Викторович диэн ол киһи нөҥүө билигин ити чааһынай кыра көмүлүөттэр көтөр туохтарын оҥоруохтаахпыт усулуобуйаларын. Эбэтэр холобура бу бурдук боростуйдук эттэххэ ити Маҕан аэродрома бар дии Маҕаҥҥа. Ол холобура на полную катушку үлэлиирин курдук сыаналарын түһэрэннэр бу услуганы биир холобура чүмэчини аан дабааҕа олороталлара 160 тыһыынча кытта буолар. Ону холобура биһиги этибин мин кинилэргэ бу полоса неужели күннэри-күннэри круглосуточно үлэлиир диибин. Онтон миэхэ үҥсүү кэлэр. Биһигини бу сокращайдаан эрэллэр диэн, бу маҥан аэропорда. Ол эбэтэр холобура хаччыны киллэрээри чааһынай киһи көмөлүөтүн кытта кэлэр, ону киллэрбэт, сыанатын бачча диир туга арендата диир. Уонна күллэрэ күлэн өссө бэлэстэрин тарбыыллар это бу тойоттор. То есть рыночнай условияны пока биһигини күлэллэр коммунистары. Рыночнай условияны биһигиннэрдээр үчүгдүк өйдүүбүт дигинэ. Олом бэкэ дэттэхэ. Эн холобура бу сүүсчэкэ баар бу туоха саха сиригэр чааһынай бас билиигэ көтөр алып. Ан-два там были омук көмөлүөттэрэ Робинсоннар. Турдунар онно ким кимиэхэ мэһэйдилэр холобура. Аренда хачыта киирэ турар этэ. Аренда хачыта киирэ турар. Бастатан туран уонна функционируйдуур аэропорт бар буоллаҕына ити этэр айдааннаах бу воздушно подушкаларын оннугар туох да куттала суох Бистээххэ тиийэн түһэрдэ, төттөрү кэллэ. Балтараа тыһыынчаҕа баара оҕо Биир тыһыынчаҕа да. Буолла үлэлиир буолла. Онунан нөмүлү көттөҕүнэ туохха наадалаах буолуо ити подушкан. Ити муоҕу быһына дьала. Дьигинэн ити туохха да наадата суох. Ити нуру кутталлах дигинэ. Биирдэ эмэтэ хур кыныхтара дии. Аллара. Улахан туох тахсан сөп. Оны итиннэ Ити боппуруостарга осенен биһиги саха сиригэр олорбут быһыытынан сен мин кэнники дьэ дьэ өйдөөн эрэбин. Мин хата хайаан тугум тэһэмнэнэн бу транспортнай комитекка барбытым буоллар диэн эптэ. Диннигинэн бу саха сиригэр суол аҕыйаҕынан бүтүннүү көмөлөтүнэн сылдьарбыт быһыытынан уопсайынан транспортнай боппуруос доступноска саамай наадалаах эргэ киирбит эбиппин дьэ дьэ өйдөөтүм бу кэнники. Бу биир сыл буолла иһин. Онон билигин сыананы түһэриигэ эгин чэтиннэ билигин хамыһыйа тэрилиннэ комитет иһинэн бу транспортнай тарифы быһаарар. Бу Хаха Херинкенин чуолаан бу эбэтэр хоту Россия барыта. Россия барытын. Онно биһиги Аксентьева Сардановы киирдэ. Юрий Иннокентьевич Григорьев киирдэ ол комитекка. Кини зампред биһиги комитеппити обуячы председатель. Бу билигин били Забайкалиттан турбут бэйэбит киһибит. Агротекс уруккута диэн. А, тан депутат, Ил Түмэн депутат. Сөп сөп. Иннэнэн итиннэ тэһин күүһүрдүбүт диэххэ бити чааһы. Ну били туох да иккин даҕаны тыллаах стадионнар. Онтон наато бидиҥнэ бу буол диэн бу тоҕо деген вопрос турда хахайранан даҕаны хөп. Оо, тэби мин бу туохтоххутун бэрээдэктээх наада диэбин. Наасыкол ядровка киирэммин приемнаппытым. Ону земляк быһыытынан еще баайты көссүбүтэ биир дойдулаан быһыытынан. Мин Дьокуускайтан дьабынньы бэйэтэ эппитэ. Оны этибин бу маҕан аэропортун давай бэрээдэктиэххэ диибин. Тоҕо диэн бу эксплуатант диэннэр көрдүүллэр диибин. Онтукайдара ол эксплуатаннара миллион хумма, ону хаттык көрдөө ханаан да көрдүм. Биир услугата баара хуоҕата 30 тыһыынча, 5 тыһыынча билиэтин. Оны хаалын тугуну төлөөн биэрери диибин. Орусуйдук эттэхэ холобура. А тадака холобура ыксааннар көһөллөр эти туохха ден били вездеходтары гын атласлар деді били суокал оннук маннык. Калхаттан потому что хөмүлө көппөт. Арай холобура бу барыластан бир хайаҥа дылырай күҥҥэ иккитэ көтөр болдун. Ким уна надо ейді ананы гынах. Сырыы баар буоллаҕына дии. Ата бу билигин ити эйиэхэтэн бу кэпсэтиибит тиһэх боппуруоһун биэриим. Иллэрээ сыл били интервьюларбар эн бу депутаттыыр болдьоҕумсутугар Бороҕоҥҥо диэри асфальт суолу туттарары ситиспит киһи диэн санаалаах этиҥ дии. Ол дьыалата хайдах баран иһэрий? Бороҕонтон Дьокуускайга дылы диигин да. Аа. Онно Дьокуускайтан Бороҕоҥҥо диэри. Билин оттон экспертизатын баттанан бу быйыл күһүҥҥүттэн ытыбыза дигэнин хаҥалаатылар. Аа. Майа Төҥүлү Бороҕон диэн асфальтирование. Дьэ ол хас сылынан ытан киирэрин билбэтим, но факт что уже хааланна ол суол тутуллубута. Оччоҕуна тугунан майаннан эргийэн барааһын буолар да? Ох, төҥүлүнэ. Төҥүлүннэн де. Бороҕон төҥүлү Төҥүлү. Аллара бэстээх. Оччоно те били урукку курдук суоттунан сылдьар суол хаалар дын да. Оттон билбэтим дигинэн холобура ол бистээҕинэн наһаа ыраах дигинэн. Холобура бу Бороҕонтон туохха дылы төҥүлүгэ дылы 90 километр. Онтон анараа биэһэн биэс. Онтон бу Дьокуускайга дылы 18 ааҕан таһаараҕын. Онтон бу Бороҕон биһи Бороҕоммутуттан бу туохха дылы холобура Дьокуускайга дылы баара буоҕа 127 километр. Чугас. Чугас, чөп чугас. Манан балла хаам этигül эргиэн кэлэҕин. Onun холобура иннигинэ манна үчүйдүк ити холобура улуус салалтата өйдөөн дьүүллээн холобура итиннэ бэрээдэктиирбит буоллар сөп манан сылдьарын быдан барыстаах тугунан уоттунан Холобура мин аасыкка этэбин уолаттарга бу кыһыл майааҕынан суолу туппакка вообще туохха түһэриэххэ наада диэбитим мен. Бу Үөдэйгэ бараҕан дии туох Нам диэки. Ол онно баран иһэҥҥин уҥа диэки ити Үөдэйгэ тиийбэххэ асфальт суолун туттаххына аллара Кангалаас ити Кангалааһа мараҥҥын түһэрдэххинэ хуоттуҥ бу турар утары. Эптэ онно ол паромун холобура иһэл үннэҕинэ чэ 30 мүнүүтэ, 4 да мүнүүтэ, 4-5 мүнүүтэ остуоҕа холобура. То есть эн холобура мээнэ тыыл сирдэрин тыыппаккын, һэ мантан напрямую тиийдиҥ даҕаны бу турар диигинэн. Чуп-чугас. Урут тоҕо өйдөөбөтөхтөр эбит буоллар, ону хоро-хоро холобура уолаттар онно сөбүлэспиттэрэ бу маннык кэллэҕинэ холобура олорбутан быһа буолар эбит диэн. Онон кэнникитин билбэтим. Бороҕон хутту-хуола тутуллуонан баран Муостата хуоҕа. Паром. Билбэтим. Мин холобура бэйэм мининньэм маннык дьиҥинэн табаҕатааҕар сөп. Эн Кангалаас суотту туорааһыныгар муостаны туппутун быдан туох куттала суох. Чем бу табаҕатааҕар. Тоҕо этэргинэн табаҕа туттаххына свая хайдах үлэлиэ биллибэт. Харыы буоллаҕына үөһээ бөһүөлэктэрин билбэтээм дьэ ууга баран кучугураталлара буолуо. Онто ити улахан экспертизалары институттарын ааһан оҥоһуллубут бырайыак буолла. Дьэ ону манна олорон биһиги ырытан быһаарбаппыт буолуо. Хэп, онон буолача бу Петр Револьдовскай кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыкка махталбытын биллэрэбит. Уонна бу аныгыскы көрсүөххэ диэри күндү доҕоттор.